日本列島を作る島の一つ、四国の南側に位置する高知県。高知はいわば山の国です。およそ8割が森林に覆われています。その割合は日本一です。豊かな森は美しい水を育み、県内には幾筋もの清流が流れます。中でも県の南西部を流れる四万十川は日本最後の清流と呼ばれています。日本の他の地域と比べて温暖な気候、桜など春の花々がいち早く咲き始めます。中心都市の高知市に立つ高知城、17世紀の初めに建てられました。城を望む城下には生活市場が並びます。この市場も17世紀末に始まりました。毎週日曜日、500軒の店が軒を連ね、多くの人でにぎわいます。新鮮な野菜や果物が豊富に並び、作った農家が自ら売っています。品物と一緒に笑顔もやり取りされる市場です。高知県は海の国でもあります。県の南側には太平洋が広がり、沖合には黒潮と呼ばれる暖流が流れています。豊かな海からは様々な種類の魚が水揚げされます。世界に広がる太平洋に面していることは、ここで暮らす人々の気質にも大きな影響を与えてきました。名勝地桂浜には高知の気風を象徴する人物の像が立っています。近代日本を作った英雄、坂本龍馬。着流し姿の足にはブーツを履いています。国を閉ざしていた当時の日本にあって、彼はいち早く外国の文化を取り入れ、世界に目を向けていました。坂本龍馬の精神は今も高知の人々に脈々と受け継がれています。3月には町のアーケードが開放され、地元の人も旅行者も一体となって楽しむ宴会が催されます。高知は like Latin, you know, Latin の人 very open、そう、楽しみは好き、子供も好き、そう。違う文化も懐深く受け入れる、その寛大さこそが高知の気風です。2008年6月、高知を舞台とする日本、アメリカ、韓国の合作映画が作られました。撮影は県内のさまざまな場所で行われました。映画のタイトルはザ・播磨屋ブリッジ、播磨屋橋。高知の名所播磨屋橋にまつわる言い伝えを織り込んだ物語です。主人公は一人のアフリカ系アメリカ人、
高知を訪れた彼は文化の違い、そして日本に対する偏見から衝突を繰り返します。しかし高知の人々の寛容さと思いやりに触れ、閉ざしていた心を次第に開いていくのです。異文化の衝突や人が持つ偏見をテーマにこの映画を撮ったのは、アメリカ人のアロン・ウルフォーク監督。以前英語指導のため高知で1年間暮らした経験がこの映画のきっかけとなりました。You know, Kochi Prefecture is very much the Inaka, you know, and I really, really love the Inaka myself. I mean, you know, I like going to the big cities and, you know, Tokyo, Osaka and stuff, you know, but I really love the Inaka. In fact, I prefer the Inaka, you know, I think it's where the culture is strongest. I think the people are so very kind. And also, you know, there's a lot of beauty in these old towns and these old villages. They just make for some really fantastic locations.You know. 美しい自然とそこに暮らす人々のおおらかな心に魅了され、アロン監督は作品の舞台に高知を選んだのです。映画の撮影時も以前と変わらず、高知の人々は監督を温かく迎え入れてくれました。偏見や文化の壁を越えて人は和解できるという映画のメッセージは、高知の人々との触れ合いの中で培われてきたものでした。 Totally changed my perspective, you know, coming here and living here in a different culture, seeing how other people live, you know, that was a big change for me, you know, and I keep coming back. So this is a really, really big part of my life, you know.高知の人々は昔から海外に目を向け、違う文化も偏見なく受け入れてきました。さらに受け入れたものを自然や風土に合わせて磨き上げ、独自の生活文化として築いてきました。その中からは個性的な品物が数多く生まれています。